Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Prime Minister Narendra Modi, Japan laga Prime Minister Fumio Kishida logote bilateral meeting loise. Reserve Bank of India pra 2000 note to wapas lui lobole announce kurishe. 2024 te Lok Sabha election karne Election Commission of India pra EVMs aru VVPAT state laga polling station te allocate kurishe. Manipur laga fresh violence te suspected Kuki militants pra tinta ghor julai dishe. Prime Minister Narendra Modi, Japan laga Prime Minister Fumio Kishida logote G7 summit laga sidelines te bilateral meeting loise. Discussion to education, skill development, tourism, lifestyle for environment, green hydrogen, high technology, semiconductors aru digital public infrastructure te focus kurikena loise koikena PMO press release te janaise. Kurishe kitai Japanese Prime Minister Kishida logote ekdam bhal meeting loise. Manipur laga fresh violence te suspected Kuki militants pra Imphal East District bordering Kangpokpi District te kom se kom tinta ghor julai dishe. Reports janaise ki suspected pra Dolai Dabi, juntu Kangpokpi District laga sub division Saikul border osor ekta busti ase, tate tinta ghor julai dishe koikena janai dishe. Ghor tinta etu to displace howa busti manu khan tai khan laga saman aru chawal lobole Assam Rifles pra security dia logote ja time hoishe koishe. Report koishe ki busti manu pra request kura karne Assam Rifles troopers pra tai khan ke tai khan laga saman loi kena wapas ahibole 1 ghanta dishe. Hoile bi etu busti manu aru security personnel khan busti karne ola pichete suspected militants pahar side pra ahi kena ghor julai dishe koishe. Local report hisab te busti manu juntu pra tai khan laga home states visit kurishe, tai khan pra armed Kuki militants ke dekhishe koishe. 2000 note to wapas loi lobole ase koikena Reserve Bank of India pra kali announce kurishe. Itu karne public ke September 30 tak poisa to exchange nahoile deposit kuribole time dishe. November 2016 te rupees 500 aru 1000 laga notes khan overnight ban kuri dikena country ke shock dia nishina nahoi kena itu bar 2000 laga notes to September 30 tak legal tender hobo koishe. RBI pra sob banks ke immediate effect te 2000 laga notes to issue na kuribole advice kurishe. 2000 notes to November 2016 te under section 24(1) of the RBI Act 1934 te economy laga currency requirement rupees 500 aru rupees 1000 laga bank notes laga legal tender status withdraw hoa karne introduce kurishe. Bank branches laga regular kam khan disturb nahobo nimite bank te rupees 2000 laga exchange to May 23rd, 2023 pra loi kena September tak ek bar pra khali rupees 20,000 limit exchange kuribole paribo koishe. Dusra notes khan wapas aha pichete ita 2000 note laga objective juntu nimite itu introduce kurishe, itu pura hoishe koishe, itu nimite RBI 2000 laga note to wapas loi lobole ase koishe. Supreme Court pra appoint kura experts laga panel juntu pra Hindenburg allegations logote link thaka case examine kuri ase, tai khan pra Adani Group ke clean chit dishe aru janaishe ki SEBI laga market regulator part te eku failure nai koishe. Itu expert laga committee janaishe ki Adani Group khan pra eku price manipulation aru retail investors ke comfort kuribole eku steps loa nai koishe. Adani Group pra loss nohobole measures loa para stock te confidence banabole modot kurishe aru stocks itia bhal ase koikena panel pra koishe. Itu stage te SEBI pra kotha koa empirical data prima facie to account te loi kena committee group te eku regularity failure ase koikena kobole napare koikena panel pra Supreme Court ke report submit kurate koishe. Committee juntu pra recently tai khan laga report Supreme Court ke dishe, tai khan pra janaishe ki SEBI Hindenburg report ola age te kunba entities short position loishe aru price crash hoa pichete profit hoishe koikena koishe. Committee artificial trading aru abusive trading laga eku pattern pa nai koishe. Minimum public shareholding te regularity failure pa nai koishe. Supreme Court pra appoint kura group laga members khan to retired Supreme Court Judge Justice A.M. Sapre, retired Bombay High Court Judge Justice J.P. Devadhar, former State Bank of India Chairman O.P. Bhatt, former ICICI Bank Chief K.V. Kamath, Infosys co-founder Nandan Nilekani, and securities aru regulatory expert Somasekhar Sundaresan ase. Ahi thaka Lok Sabha laga General Election 2024 karne Election Commission of India pra Nagaland laga pura 2315 polling stations te electronic voting machines aru VVPATs allocate kurishe. Press note te Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar inform kurishe ki Nagaland latest M3 model EVMs aru VVPATs juntu ECIL Electronic Corporation of India Limited Hyderabad pra manufacture kurishe, etu cholabole ase koishe. CEO inform kurishe ki EVMs aru VVPATs laga total quantity allocate kura toh 3945 ballot unit, 4736 control unit aru 4252 VVPATs, juntu te 550 ballot units, 1450 control units aru 900 VVPATs toh nutun machine ase aru baki sob purana hi ase koishe, juntu February 2023 te lua recent state election te cholaishe koishe. CEO janaishe ki etu allocation pra Nagaland ballot unit 170%, control unit 204% aru VVPAT 183% thakibo, juntu pra upcoming election karne hoi jabo koishe. Nutun manufacture kura EVMs aru VVPAT CEO janaishe ki 250 ballot unit, 1150 control aru 600 VVPATs already states laga respective district te punchishe koishe. Ahi thaka Lok Sabha election nimite ready thakibole Office of the CEO janaishe ki EVMs aru VVPATs opor District Election Officer, Returning Officer aru Assistant Returning Officers khan nimite September last week te workshop thakibo koikena janai dishe. Khensa Village Council aru Khensa Students Union pra Higher and Technical Education Department ke Mokokchung College of Teacher Education, Yimyu laga Assistant Professor ke transfer nakuribole janai dishe. Commissioner and Secretary H&TE ke letter address kurikena KSU President Putu Chiba Waling aru KVC Chairman I Alam Maren Longchar pra MCT pra attachment basis te duita teacher ke relocate kuribo koa opor concern janai dishe. Signatories janaishe ki duita teacher ke relocate kurile MCT te teaching faculty komti hobo aru B.Ed college laga de-recognition hobo koishe. Etu karne KSU aru KVC pra department ke etu duita teachers laga transfer toh students aru public laga interest te immediately revoke kuri dibole janai dishe. Etu duita bodies pra warn kurishe ki taikhan laga district te education system toh affect hoi kena students khan laga opor negative impact hoi thaka time taikhan chupchap buhi kena nasabo koishe. KSU janaishe ki taikhan etu transfer toh revoke kuribole ki pare sob kuribo koishe. Government pra olop din age Fazl Ali College pra assistant professor transfer kuribo koa order opor react kurikena Fazl Ali College Students Union pra state government ke Fazl Ali College pra professor transfer kuribole order toh reconsider kuribole janai dishe. FSCSU General Secretary Tushi Kaba state kurishe ki Fazl Ali professors age pra hi iman komti thaka time aru bi professor ke transfer kuri dia toh students khan karne ekdam munduk ase koishe. Union state kurishe ki ekdam achanak pra teachers khan ke transfer kura pra learning process affect hoi kena ase. Taikhan state kurishe ki pasta teachers ke 6 moina karne pathai dia toh students laga ekta semester olai koishe, juntu pra results ekdam biya hobo koishe. Dimapur City aru Dimapur District Citizens Forum pra Dimapur laga rasta biya aru traffic congestion opor khushi napa janai dikena responsible authority ke issue toh address kuribole urge kurishe. DDCF through taikhan laga media cell alag alag issues inform kurishe, juntu te rasta infrastructure toh taikhan laga first executive meeting, juntu Hotel Saramati Dimapur te May 13 tarik te loishe, etu te discuss kurishe. DDCF meeting te janaishe ki traffic jam aru rasta ekdam biya thaka opor te bi kotha kurishe, specially DC Junction pra loikena Kalibari Road via GS Road aru Dillai Gate via Trekuben Junction, juntu te community khan highest revenue de, etu hi rasta sobse biya ase koikena koishe. House note kurishe ki heart of the city laga rasta te citizens khan pra street light fees karne poisa dia pichete bi bhal street lights nai koishe. DDCF etu nimite responsible authorities ke rasta biya khan pani gira laga season naha age te sai dibole urge kurishe. Taikhan bi authorities khan ke bhal street light provide kurikena traffic congestion toh bhal pra sai dibole urge kurishe. DDCF pra janai dishe ki administration khan etu issue note kurikena better Dimapur karne address kuribo koikena hope express kurishe. Sports news te Board of Council for Cricket in India pra ratification of Prevention of Sexual Harassment Policy include kuribole May 27 te special general body meeting matishe. National Human Rights Commission pra olop din age BCCI ke Prevention of Sexual Harassment Act toh namana karne issue notice kura pichete BCCI etu act include kuribole decide kurishe.